Cymharu. Yn yr ysgol, ydych chi'n trin a thrafod llawer o bethau gwahanol efo'r plant ac yn gofyn iddyn nhw gymharu pethau sy'n debyg ac yn wahanol. Yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n edrych ar y patrymau da ni'n ei defnyddio wrth gymharu pethau gwahanol efo'i gilydd. Wrth i ni gymharu dau beth sy'n gyfartal, equal, dyma'r patrwm byddwn ni'n ei ddefnyddio. Mae'r prig enwair mor hir ar falwen. Mae'r blodyn mor dal ar gadair. Mae mor yn achosi treigliad meddal. Mor dal. Mor fach. Mor lan. Ond dydy ll a hr ddim yn treiglio. Mor llyfn. Mor rhychiog. Sylwch ein bod yn defnyddio a cyn cydsain, consonant. Mor dawel a llygoden. Mor swnllyd a drwm. Pan da ni'n cymaru dau beth sydd ddim yn gyfartal, da ni'n defnyddio terfyniad, word ending, ach. Mae prig enwair yn hirach na malwen. Mae coedan yn dalach na blodyn. Mae pry yn ysgafnach na chwilen. Mae croen brogan llyfnach na chroen llyffant. Pan da ni'n dweud mai rhywbeth ydy'r mwyaf o rhywbeth da ni'n defnyddio af ar ddiwedd y gair. Y talaf. Y cyflymaf. Yr arafaf. Yn y patrwm hwn, mae'r peth da ni'n siarad amdano fo'n dod gyntaf. Y mor grugyn ydy'r cyflymaf. Y falwan ydy'r arafaf. Os ydy'r peth sy'n cael ei ddisgrifio'n fenywaidd, mae angen treigliad meddal. Y gath ydy'r dewaf. Sioned ydy'r cyflymaf. Dyma rai ansoddeiriau cyffredin iawn nad ydyn nhw'n dilyn y rheolau arferol. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n fach. Bach. Cyn lleied. Llai. Lleiaf. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n fawr. Mawr. Cymaint. Mwy. Mwyaf. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n dda. Da. Cystal. Gwell. Gorau. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n ddrwg neu'n wael. Drwg. Cyndrwg. Gwaeth. Gweithaf. Edrychwch o gwmpas y dosbarth am bethau gallwch chi eu cymharu. Ac ymarferwch y patrymau yma wrth i chi eu trafod efo'r plant.